Ago Togoviwo le to dzi mi sɔ nya dzɔdzɔa ɖo ɖa. Ago Dumeviwo le to dzi mi sɔ nya dzɔdzɔa ɖo ɖa. Pyramide FM o vivina. Ago. Ago le Pyramide FM. Jordan Gawu kple Marius Ator. Ah, dukɔ me nyadzɔdzɔ nana nyanyawo la nɔ me hafi míasɔ dukɔa ƒe akpa bubu ƒe nyawo hã aglɛ ne mi. Zã ɖe ya mi la yi ɖe Burkina Faso. Burkina Faso ƒe nyawo sugbɔ ŋgba vi ɖe mia ŋutɔ mi nya nu yi dzɔdzɔ le wo gbɔ. Ah, Christian Kabore, leke nuwo va dzɔ ɖe dzie. Oh, monsieur le président, monsieur le président. Bon, míayi ɖe ah, droit de l'homme alo Dzenava nyawo hã gbɔ. Akpa bubu míava kpɔ ɖa bena ɖe leke tutue míagadzro nu mamlɛawo me hã. Ke ne la yi nenema, míawoe ɖeko míawɔ míawoe to. Ah, kɔkɔ vi ɖe ɖo ɖa míaƒe piramida dzi koa. Míawo hã ne nya ɖe le míaƒe aglã me le fia, míasɔe de me ne mi. Ko ne míadze afi ɖe míato le ne ƒo gawo akpɔtɔ miti ame atɔ̃ ne gawi ɖekea, ee, míadze afi ɖe to. Ya ye ma. Ke mede gbe ne mi, mede gbe tɔxɛ ne mia dometɔ ɖe sia ɖe vevi tɔ ye nye ame yiwo katã wole to dzi le gaƒoƒo ya me. Ke egbe nyi blaɖagbe, egbe blaɖagbea, míagblɔ be eƒe 2022 ƒe wetri gbãtɔ ƒe ŋkeke 35 dzi míele yi ke. Ke ago ege dze mia dometɔ ɖe sia ɖe gbɔ. Míyɔm be Jordan Gawu. Miayɔm be Marisatɔ. Marisatɔ wozɔ. Eye wo hã wozɔ. Yo dɔmutɔ. Oli. Dɔgbɔtɔ hã. Wofɔ keke. Egbe ve dɔ. Egbe ve dɔ. Dɔgbɔtɔwo ɖe. Wofɔ. Ame sia ame fɔ keke. Míefɔ nyuie fine. Ah, ke wozɔ. Yo. Sinobi Jaja ke mi do gbe na woe. Très bien, parfait. Ke ne mídzo le Sinobi Jaja ke gbɔ kpɔa, míagbã míaƒe gbedonamewo le míaƒe todzinɔlawo katã dzi. L'équipe sportive, l'alternative, liberté. L'Union pour la patrie, le médium. D'accord. Míagblɔ ame mawo ye ɖi sa va kpɔ mí ɖa egbea ye ma. C'est vrai, ame bubuwo la te nɔ mɔ dzi avɔ kakea míanɔ ŋutidɔ vivivi kafi. Ne wole axe mí, woaxe mí, ne woaɖo ʋua kpli mí hã, woaɖoe kpli mí. Marisatɔ. Jordan Gawu. Mekpɔ dziku vi ɖe ya hafi va nɔ nɔ anyi fi agba. Oh. Nka dzɔ. Kpɔ dziku ŋutɔ. Nka Afrika, Afrika nka sɔdzɔ mu gbadzidzi be woanɔ Afrika be dzuwo me ya. Oh, nka sɔdzɔ dzo dua me. Oh, vi ɖe koa woakpe nu ne dukplɔtɔ, fi ɖe ko woakpe nu ne dukplɔtɔ. Nka dzɔ. Oh, ke boŋ didim be yewoanɔ ye. Hã? Eɖɔ me woawoe ŋukpe ma. Woa ŋutɔ nua xɔ ma. Oh. Ne ɖe ŋugba nyi nɔ mo fia ya gblɔ be sɔdzɔwo gbe be yewo ŋugba dza nɔ eto be woli fifi boŋ gba zezem woe ya. Yeah. Vɔa ɖeko abiɔ sezem be ŋka koŋue dzɔdzɔm ye. Ŋka ye wowɔ ma? Ra vivi be mi ŋgba ɖe dzi coup d'état be non, on ne veut plus, on ne veut plus entendre parler de ça. Ka kple sanction kple tɔwɔ amu kpɔtɔ wɔ. Fifi boŋ gba wɔn gbee ya. Oh, mekpɔ dziku ŋutɔ. Wa ɔna be efficacité manque le afi ɖe. Nyawa. Ne menyo wa. Oh. Nka nɔ ma Ne hã va. wa wa fifi dze fia ne le be ya ɔ ya dogo fia ɔ nuɖe vi ɖe fia kpɔtɔ ne woyɔm no wa. Va nu awɛ wɔ ma fia meke la do awɛ dzo. Oh. Hein? Meke la da gazo awɛ. Ah, enye ma ne Egɔme ɖe? enye nyi be ɖe. Yɔ. Nyateƒe mi gblɔna be menyo menyo lo. Vɔa menyo akpa ɖeka ko mianɔ gblɔm lea. C'est-à-dire? Ah, eme me gbɔgblɔm be woawoe ya ame ɖe ŋdzo, ame ɖe ŋdzo me ka ɖe woawo ya dzo hã. Ame yiwo ɖe ŋdzo lea ɖe, wowɔ nyi ɖe hafi woɖe wo ɖe ŋdzoa? Ne menyo, womewɔ akɔnta ɖeke ne ŋkpɔ. Aha, ekpea. Fia ko mi le nyi nsɔ fia, mi be Burkina Faso, Burkina Faso kɔkɔa, evɔ. Sɔ, so nyi sɔ kɔshi ɖe gbe kaka ana sɔ kɔa, evɔ. Woxɔ zi ɖe ame si. Nyame soso na asengba soso na fi tsã ye lo. Meke nya fia. Meke nya fia le Burkina Faso a. Nye menyo. Kasia ɖe. Etsa nye menyo. Ye be agblɔ be nya. Ah. Dziku le dzinye gbea ŋutɔ lo. Ah, nua menyo, nua menyo, mi gbɔgblɔ nua menyo. Vɔa. Nɔ kɔa. Ah. Ke ne mi be mi ŋgba kpɔ Mawu ɖi, ŋke la dzɔ mi ma kpɔe o. Dzɔ me nya ɖeke gblɔm wa. Ah, ye me. Ne awoe dogo dze mɔ dzi fia, nyi sɔ Burkina Faso fi ma, dumeviwo dze mɔ dzia, woyɔm nu. Efia wa ŋutɔe ma va zɔn va nya dukplɔtɔ dzo li, womenya fi ka tsã wode ɖo hã. Woawo ya medze mɔ dzi o ɖe. Ŋka wɔ? Fi ka woto kafi? Woyi direct va so ye. Menɔ, menɔ, menɔ. Yo, mi mia dzo va nɔ ŋkpẽ do mia ŋutɔ mia Afrika dɔ hã. Trop de coup d'état. Nga nua dzo le facile nana. Nka le facile. Oh, bah, c'est pas bon. Ela. Eh, eh, ye ma kpɔ mi kpɔkpɔ me alo? Oh non, c'est pas bon. Eh, ye ma mi kpɔkpɔ me. Tso. Eh, nu ɖeka gɔme ko se nye mo le wa. Oh non, quoi, non. Eh, wogblɔ gblɔ wa ɔmɔ vɔvɔ mo kpɔtɔ dzi. Eh. Va fia mi le nyisɔ. Eh. Ye Mali tɔ adzɔ. Wobe ma Wobe ma dzɔ dzɔ lo, ma dzɔ so ye do lo, se blage nenea, Guinée tɔ dzɔ. Eh. Oh, ka Mali a mia libla, mia libla, mia libla. Burkina Faso tɔ dzɔ. Womgbadzo me Guinée tɔ ŋutɔ ya gblɔ kura. Eh, oh, Mali tɔ dzo va xɔ teƒe wo si. Ya Burkina Faso tɔ ya va kpe woke nu fia. Ah. Ɖe míaɖo ŋu me kpɔ. Gblɔ me le be ɖe. Oh non. Ne be mele ŋɖe dim wa ɖe. Eh, ɖe la wɔe ɖe ɖe be nu magba dzɔ. Menyo menyo ko gblɔ míanɔ le akpa ɖeka. Yo, enya megblɔ ne va mi tsã. L'alternative. Ibɔ ŋkpɔm faa. Nya ka be magblɔ ne yi via. Ah, vɔ. Nya ka be magblɔ ne yi. Gbeɖegbe be adaha ɖe ɖo ta me ne va mete ma dzi gbe. Dzimase. Ke si nous sommes divisés, l'ennemi s'infiltre. Alo mema. Ɖeka wɔ eye le vevi ɖe. Ne Afrika me ɖeka wɔ mo. CEDEAO tɔ me ɖeka wɔ mo gbe le du no wa ɖe. Leke fi ka yi mi ɖo? Bon, fi ka ma yi mi le via? Egbe le du na hafi ɖe. Yawa. O, me gbe egbe le duwo sɔ sanctionner Malia. Alo me. Makawoe va ma yi. Hein? Gbɔnɔ dua ke ma ma yi ma. L'alternative. Aha. CEDEAO. C E D E A O. Olia. Olia. Oh. Oh. Omo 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 omo. Woto enya. Oh non. Non. L'alternative. Ah, l'alternative a shite quoi ayi aya gaƒoƒo ɖe yi va na flawo ƒona se. Edziedzi yevu de mi kpɔna ɖoa Afrika ŋutɔ aflawo ateƒe adodoe adodoewo mele mía si o. Atsi atiwo na ƒo se ko aƒo se mlɔmlɔmlɔmlɔ anɔ kpɔkpɔ mɔ mele Afrika o la. Hein? Le printemps. Ah, eyiyi ɖe yi nyi atiwo be amadede. Ele Afrika hafi. Wa eto vo. Eto vo. Ezenɔ. Gaya me vivi ati ɖewo anɔ ɖɔ hlẽ. Amangotsiwo loo alo eʋutsi. Medzesi ʋutsi o. Meka tɔ ne bo nye medzesi ʋutsi o. Eʋutiawo li hame hame hame. Kapoki. Kapoki alo kapoki. Ayi Fo iroko hã alo iroko. Ati gãgã mɔ nɔ ɖɔ hlẽ gayawo me. Ne balu ya va ɖeka gbe tɔ te esi ɖeka ɖe va hlẽ koa wotona eɖa nyui ɖe. Nyawoa ebe yi kpɔm ma le CEDEAO me. Vɔ ame ɖewo ko yi kpɔ tɔxɛ ɖe le CEDEAO amewo ma o. O ne le alternative ta gakpɔ ma ɖe kpɔna ebe nuwo tɔxɛ ɖe. Vɔ be yeayi ɖe wòtoɖoƒe Afrika. Ma ema. Be ne printemps li alo ne atiwo amagbo do va amamuwo mɔ wa. Amamudede. Amamudedea. Ke aya vɔ̃ɖi hã ɖe va ƒona. Tempête. Ya vɔ̃ɖi ƒoƒo ya vɔ̃ɖi ye ma yɔna be tempête. Ye ma. Ke nu ve ma gbɔ ya nɔ gba. Ya. Vɔ ya nɔ wòtoɖoƒe Afrika. Ne ya na míanya ko be agbeɖiɖia eta ɖe aya vɔ̃ ŋuti. Avis de tempête. Oh. Aya vɔ̃ ƒoƒo be aya vɔ̃ ƒoƒo. Nana nyanya me. Nana ema gbeɖiɖi nanya nyanya. Aya vɔ̃ ƒoƒo le fi ka wòtoɖoƒe Afrika ebe Afrique de l'Ouest. Toɖoƒe Afrika ma. Ke me kawoe to ɖom aya vɔ̃ ya? Le syndicat en difficulté. Syndicat ɖe le toɖoƒe Afrika sia. Tsã medzi si yɔ. Medzi si syndicat me. Le syndicat en difficulté. Fifia ɖiɖi va gɔme ye va trɔ ŋlɔ C E D E A O. Ye va be le printemps. Ete ne be syndicat nya. O edzo le fi ma la gɔme veva la. Ah ok. Ebe ya sɔe sɔkuia. O, ɖo sɔsɔ syndicat be nya gblɔm va se de ya wo yɔ ma ɖi. Gaɖe mo nana nye va nɔ ɖo se mo na rapport kaka nye mo kpɔ ne o. Awo rapport me vi mɔ. Akpea. Y a pas de différence entre. Ah, ye ma. Okpea. Hey, y a pas de différence entre entre syndicat CEDEAO. Hein? Voilà. Il n'y a pas de différence entre syndicat et CEDEAO. Hey. Hein. Comme wa chama gblɔ nyi ɖo wa yɔ chama gblɔ fi ma. L'alternative. Ebena ɖe. Eh. Le printemps. Le film vivia ebe CEDEAO a. Eh. Le printemps. Des prétoriens. Hein. Oh, ye ke film ko se ko. Le printemps des prétoriens ko ata meme tɔn. Sojawoe ma. Akpɔ Goïta. Akpɔ Doumbouya. Ke dodometɔ aɖe. Ate deviner be ŋkɔa. Mame ye va sɔ ɖeka. Ame eva le dodome no la. Mame ye va sɔ ɖeka ɖeka ma. Ame va sɔ ɖeka ɖeka ma sɔ de dodome no. Akpɔ Goïta le ŋkɔ. Goïta aɖɔ kuku blɔ. Eblɔ ma awo meblɔ ma. Amamu vert. Amamu ma amamu. Gbemumu. Gbemumu. Ke Doumbouya le kuku dzi me. Béret rouge. Béret rouge. Eya me ya tsã va sɔa. Eha le dodome no va. Eɖɔ kuku dzi. Etsã béret rouge. Nyawo. Prétorien we ma. Wobe prétorien we ma. Prétorien. Prétorien. Me dzesi, nya me dzesi, préhistorien ko nya me dzesi. Eka nye prétorien. O préhistorien tsɔ ame tsɔ gbagbo gbadzidze ŋutɔ. O prétorien wa ɖe. Wo ba be woawoe dena mi vi ɖe wu ame kpɔtɔewo. Sɔdza me anya be sɔdza me ame ɖewo la ɖu nɔviwo kpoe. Abe woawoe wole lé wole kebewo sɔ wu ame kpɔtɔewo woawoe ma va mu wɔn ma. Wokɔ gblɔ printemps. Printemps tɔwoe ma. Printemps tɔwoe ma. Ayo. Eye ma. L'alternative ye kɔ nyama va. Ke ne ele printemps ba kpa dzia, ewɔ be nunɔamesi le asiwoe ma. Ye ma tutututu. Alo. Ya. Ke nunɔamesi le asiwoa, ne ebe yeawɔ dudoa, eɖo la na woanya. O ya c'est normal, c'est normal. Enya ma li fia, le fia, ewɔ nam be wɔwɔm vi ɖe. Mina mianya miabe nunɔamesiwo, mina mianya miabe nunɔamesiwoa. Woɖom woɖoma, woɖom woɖoma. Aha. Kaka nyi sɔ ŋutɔ la, ame yiwo sɔ na be wone gblɔe na ye ŋutɔ va gbe be yidza wɔ yitɔ. Ebe yidza wɔ yitɔ. Ma kaka ma be yidza wɔe. Au plus tard, Au plus tard, janvier 2022 be ŋɖo gblɔe. Janvier me kpɔ vɔ yɔ. Alo. Nyabe azã ma ɖe sɔ ku azã ɖe gama mi gbɔgblɔ. Me 24 ŋɖe be yɔa. Nyawa. Oh bon, nye ŋgba nya o lo. En tout cas, nye ŋgba ɖo ŋku datsa tututututututu fia. Agblɔ nɔ fia fia. Au plus tard ya me ɖo ŋku. Voa nyamenya be ne janvier vɔ ya ko vɔ ye. O nya wo ye. Ne me kpɔ yi be date le me gbeɖe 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 wa ne janvier gbe vɔ kɔa. Ke vɔ ye. Vɔ ye. Ekpɔe ɖa. Oh, nye me kpɔe ɖa. Bon, en tout cas, enya yi li ye me gobia nyi be woaɖe nunɔamesiawo fia. Woaɖe wo fia la. Nye me nya nuka ma emu ya ko ŋutɔ le ɖo le du ya me ko agblɔ tam tam, ko atɔ dzi tam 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 tam, ko ava yia. Nka wo le asiwo gba. Nene ya le asinye. Nene ya le asinye. Ma ƒle eya ɖeke, me ɖo ya ɖeke, me wɔ ya ɖeke, agblɔe alo. Fifia ɖe, nka le wo ŋutɔ asiwo gba egba. Portable, eya ele gbɔ fia. Portable le asinye. Eʋu le asiwo. Awu le asinye. Emɔ le asiwo. Afɔkpa le asinye. Vɔ le xa ya xɔ alo. Nkaju, teka gbemeɖu nunu ma. Ni me kpɔ dudo ŋu kɔ adzɔ gbemu, ni va tɔ dudo dzi aɖe. O, ne wa tɔ dudo. Ya nka le wa si o. O, enya. Ya emɔ kpakpɛ ɖe. Yo. O, nke ya mi kpɔ. Ko me te gblɔ mo. O, nu ma ŋuti me nye me dza wɔ dudo kɔ, nye me dza gblɔ nya ɖe ko. Ekpɔe ya. Hã? Nka o. Eyi nu ma nya gbɔgblɔ wa ɖi, ŋgba va ewɔe kɔ ŋgba gblɔe alo. Ne ma te gblɔ ma te ŋlɔe agblɔ asɔ ɖo ɖa. Oh. Ma ŋlɔe. Wobe anli ŋtsali fia. Anli ŋtsali ya. Bon, l'Union pour la patrie. L'Union pour la patrie, oui. Déclaration de biens. Obe les seuils à déclarer ou pas. Les seuils. Eh. Mais les seuils. Les seuils. Seuils. Ah, fi, kaka fi, oh. Seuil à déclarer ou pas. Eh. Tchou. Les seuils à déclarer ou pas. Ama me so le gbe enu aɖo ayi aɖo afi ɖe. Ɛɛ aɖo deƒe ɖe. Deƒe yi wòaɖo. Woagblɔ to magblɔ wa. Kpakple enunɔamesi yiwo ya mele eme o. Oh, mi mi nyɔna nu ya gblɔ be ya gbe ɖeka. Oh, ŋgba hiã o la, ŋgba hiã o gblɔ ma no sa, be ma ŋgba hiã o. Les seuils à déclarer ou pas et les biens exclus. Donc, le bien ɖe tsã nɔna exclu, c'est-à-dire que enu ya la nyi tɔwò vɔ elabe medza zãe oa? Hmm? Alo nyi tɔwò sã ŋgba va nyi tɔwò viviɔ? Ne me nɔ ame sem o. Oh, nye ŋutɔ tsã o. Bena ɖi, keke nyi le seuil à déclarer ou pas ya. Egbe be ne nua va ɖo kaka afi ɖe ava ɖo deƒe ɖea, ne dzro wòle agblẽ, ne dzro magblẽ o alo. Eh, dzro agblẽ. Ne va kpɔ me kakaka be bɔ eya koe ya. Bien wɔn ya nye ma mi mi ɖe agblẽ o. For example vivia, example ye lo nye be nena lo lo. Example ye. Abe ŋutsu ɖe vivia aɖe nyɔnu 17 ate gblẽ ya. Eka ko ata. Eya eya bien ya. Kpano wo wo mu la. Eɖe nyɔnu 17 ya gawo. O be bien yɔ. Yɔ. Ne ɖe nyɔnu 17 so aƒe ɖeka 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 ɖe. Ɔdzigbɔɖi. Baba ɖe baba ɖi vi nye o lo. Oh, ebe nka. Evi nye be yi nɔvia, il nous appartient. Kpɔ etsa se yevu gbe. Sukulu ma dzi etsa te se soa. Il nous appartient. Be mon petit frère nous appartient. Ekpe via. Ebe ebe nya. Ne wokplɔ vi ma assemblée fia be ne wɔ déclaration. Ala yɔ nɔvia te via. Enya ma le sɔ be ma be de nyɔnu kɔ. Yɔ. Nyɔnu to zu bien wa. Nyɔnu 17 for exemple. Yɔ akpɛtɔ le aƒe me nu ɖeka ɖeka ɖeka. C'était bien. Fifia ɖe labe aƒe ma me ɖe nyɔnu mele me no yi wa. Nyɔnu le me me bien wo ɖe srɔ̃ wo ye. Aƒea ku nyɔnu. Ah, eyo. Le seuil yɔ ka. Le seuil à déclarer ou pas, elle est bien exclue. Egɔme ne yi déclaration wɔƒe ya, ne va ɖo afi ɖe ya, ne dzro ala gblẽ, ne dzro ala gblẽ. Ava kpɔ be yɔ ya bien yɔ ya me wo me le mo. Oh. Enya kawoe ya? Bon. Les déclarations seront détruites. Nka? Les déclarations seront détruites 3 ans après la cessation de fonction de la suggestie. Les déclarations seront détruites. Les déclarations seront détruites. 3 ans après la cessation de fonction de ah meseme. Ega bena ɖi. Mewo ye fia ye be edza wɔ dudɔ be lava gblɔ enu yiwo le asi wa. Ke ne gblɔ wo ye wòva va me be ŋgba va dɔ ma wɔm o. Ba for example minister wo fia anyi minister esɔ kunyi sɔ kpangba ye va nyi minister. For example tɔɖi wa. Tɔɖi ka. Eya gblɔ. Nɔmu wɔ nyuie. Nɔmu wɔ nyuie. Eya ve gbɔ numa le numa du ne nyo zã. Egbe ŋgba nyi yi wa lo. O ŋgba nyi yi. Ahɛn. Ke ne ŋgba nyi yi wa ƒe tɔn megbea enu yiwo le va gblɔ be le yi sia woɖo aze pepa mɔ. Nkanji. Ŋgba nyi nu ŋgba dzi dɔ wɔm ɖe kɛtsa ga de bien wo da ɖi. Woaze pepa mɔ va sa da ɖi be be nyi bia wa wa ze xɔma mɔ ɖoa enya ma ŋgba ka wo. Ekpea. Oh. Eh déclaration de bien be nyawo ya. Ayo. Nyawo. Ah. Ne nya me kpɔe be déclaration de bien be déclaration de bien be nyama la gbe nye problème quoi. Gbe gbe wo gbe va na mi délai deadline ma quoi ɖe. Eko nya me dza démissionner ekpa. Me ko gblɔ za le gbo. Parce que ma be na nye problème va. Yo. Oh, ne na nyi ebe ena va va me be ekpɔ ɖe ko abɔta sisi be nyama gblɔ me. Eh. O ame ɖewo mele wa me le mía dzi be míasi abɔta. Ame ɖewo mele mina se mía. Be míasi abɔta. Wo ne déclarer bien wo quoi wo ba dzo. Me ne se va wɔ ne wa hã hafi alo nka. Mía wa. Me ka te wɔ gbea. O me ka la wɔ na so blo wa. Aha. Ava mía gblẽ no bɔbɔ. Mía ɖe kuku no bo no wɛ. Aha. Ah ibo wa eyo nye bo mía ya. Mía ɖe kuku no. O do bɔ dzi ne mía ya. Mía ya mía blo ɖe ŋuti. Mi ɖe kuku. Mi bɛ wɛ. Comme ça, peut-être ne mi va ŋlɔ be ɖevi ti afi ɖea, ala zu míawo míatɔ. Liberté! Liberté be yedzi be yeayi ɖe Togo. Be dzena be nya yiwo ve sɔ yi ɖe Conseil des droits de l'homme va kpa dzi. Eke mi la yɔ me. Numa u u. Nka. Meŋlɔ be. Nations Unies. Awo la numawo sɔ be wɔ sɔ gblɔ dzena be nya wa ɖe alo. Passage du Togo devant le Conseil des droits de l'homme. Nana wa ŋlɔ fi ma. Liberté ma. Be violation massive confirmée. O. Ɛn. Nya. Nga yi fi mo yi fi ma sɔ be gbɔgblɔ be yo violation wɔ ma. Megblɔ be wo be woyi gblɔe o lo. Ɖeko be les violations massives confirmées. Ɛ gɔme ne wo confirmer nua ne megblɔ be yi fi ma sɔ gblɔ wote gbe ɖe edzi be ɛ violation sugbɔ le miabe dua me ŋutɔa alo menyi nya nyi mese na menyi ɖo. Ava ame ɖewoe ma gbalẽ gbalẽ wɔm maɖo ɖa mia gbɔ. Sinon, sinon, de toute façon, Sikri, prenez les âmes la ya. Avec gblɔm ma. Bon. Hein? En tout cas. Nu ya me be xlẽ, nu ya be xlẽa, ye ma amewo kpɔ nya ma le gbɔgblɔm. Nye mese mo. Bon, mia de ŋkume. Ok. Nye mese mo. Mia de ŋkume. Le médium. Le médium. Eya be ɖe. Oui. Ya gblɔ edunya. Hadomenyawo kple ezo Electric. Be nyawo. Okay, bye. Société électricité. Okay. Ebe ezo soso vivivo. Oh. Ezo ba mamadu ŋusẽ nɔ ame gbɔ. Oh. Ebe va ti kɔ ne dumeviwo. Ke dumeviwo le numa Abobo dzia. abobo dom ɖe numa ta. Oh. Nyawa. Mɔɖɔli ame ye nyi sɔ va da afi ma. Oh. Eŋlɔ be yewo va zi ɖeka Oh, zi ɖeka. bon, eya va do sono sono. Nenema koe la. Nu sɔ ame ye va. Eh. Oh, egaze na soso so apa. Ekpea. Eh. Eh, bon, etsa va wɔ, eva yi vɔ alo? Alo gba kpɔtɔ le dzia? Oh, bon, eka ne mewu yewo va zi ɖeka. Bon, eso kɔn yi me le lea lo. Eso kɔ yi me le agba tsã. Eh, eso kɔn yi me le lea gbɔ. Zanutɔ Sinon- ya sia ya gblɔ mi le sia be ah, donc là-bas, Gakli, on n'a pas coupé, il faut couper. Ekpea. Ekpea. Eh. Le médium be ɖe. Coupure intempestive. Eh. Zososo vivivo. Eh, wobe anɔ zosom ko fanya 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 fanya. Et baisse sur les réseaux de la CET. Asozo nyama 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 voa agba ɖiɖi zo be power ye miazã woaga ɖiɖi dzia. Oh, ba bobo kpã. Le ras-le-bol des populations. Eh, be wobe tsi mi. Ewu ame. Nke nyi ɖoɖo. Eya eɖo kɔ gbɔ. Oh. Gbegblẽ ɖo kɔ gbɔ. Eh, eva tsi mi. Donc nyama gblɔ le médium lea ya ye ma. L'équipe sportive pour terminer. Eha be ya yi ɖe hadome be nyakoe ma ɖo anɔ be football ari. Awo Ha hoe kametete. wɔnɛ. Kametete be nya Eh, be ha mɔ. hoe wɔna yi hã. Ke be football alo afɔbɔlu be Afɔbɔlu. nyawoa. Eh. Oh, hey. Nogo ɖe be ɖe me nébuleuse. Eh. Ah bon? Ŋu blogbo. Be nébuleuse des réserves. Ke ne be yeasɔ nya ɖe yi nɔvi ŋuti fifia alo ye kpɔm ɖe me mekɔ ne wo ne yi o ne woaɖe me ne woa. Eh. Eh, akpa ma wo be nu nogo ɖewo be ɖe me. Egɔme nyi be ɖomahe mi ƒo bɔl afia agbenɔnɔ ɖe va zẽa. Ɖe va zẽ. For example sɔ be bɔlu ya mi kpɔa. Le fi ka? O TV dzie. Kamalo be bɔlu ya mi kpɔ Ah, soa. Kamaloa, Kamalo kple Wo- ke Komore wa. Eh, ame wuieve kpata wobe covid lé kaka nua défenseur ɖe va nɔ kolu me le Eh, bɔlua. bɔlutɔa ŋgba la li. Ewɔ zizi. Bɔlutɔ ɖe kple ŋutɔ ŋgba va le bɔlua le mu. Eh, ewɔ zizi. Ewɔ zizi. Ekpɔa ne le nenema apporter réserve. Eh, alo réclamation. Eh. Alo évocation. Eh. Mɔ katã le bɔlua me. Eh. Wobe ma nébuleuse ɖeɖe ko nyi. Eh, o, eɖi. Eɖia. Ke ma ɖe, le Togoa l'équipe sportive biabiam be edã ɖe ve nyi. Ah. Etsi me dã alo aƒu me dã. Ah. Wo ne wui zi ɖeka. Ah, dzi. Tuer le serpent de mer. Ah. L'équipe sportive ma eh. Oh, Davi ma wa dagan va zuna. Eh, dagan va zuna. Eh, Ekpea. Edze be ne wu ma zi ɖeka. Ne dãvia ne tsi dzo le for exemple via bɔlu ya be nya gblɔm lea nye menya ne duka me bɔlu o. Be football o megblɔ football du Togo. Ah, Wogblɔ football. football ko gblɔ. Kɔa ne nyi be Eh. for exemple via Eh. Benin be football gblɔm wolea Eh. ne dãvia va tsi fi ma adzo Kamalo ava lolo. Eh. Evɔ agblẽ nu. Agblẽ nu. Ekpea. Ye ma. Mía yi vi ɖe mía va. Vous êtes des milliers à nous écouter. Merci à chacune et chacun d'entre vous. Pyramide FM. La vraie information dans la bonne humeur. Ah, todzinɔla lɔlɔ̃tɔwo ɖeka eve ɖe yiwo míava si dzewo dzi ɖe mía kansem so ŋuti ɖe mi. Afrique tiret sur sept point ci. Eme kɔ ɖa. Enuma aɖaŋɖemɔ Aɖaŋɖemɔ ye ma. Nyadzɔdzɔdɔwɔƒe ɖe ma. Ebe afɔkpa gãwo ƒe gbeɖeɖe. Bruit de Afɔkpa botte. gã, bruit de botte. Ah. Afɔkpa gãwo ɖe gbe. Sɔdzafɔkpawo ɖe gbe. Damaɖui fɔkpawo ɖe gbe. Ya ke Ghaniwo ɖe nɔ Burkina Faso. Burkina Faso be sɔdzafɔkpawoe gbe ɖem. Gblu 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 gblu. Papam, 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 papam. Ekpɛ ɖa. Kɔle yewo afɔ tsu anyie ma. Ena be amewo ɖeke. Yes. O, ne wotso afɔ anyi ne wa la ʋu Sɔdza tsɔ afɔ anyi wa la la vra lo. O, nyama vra ya. Ok, afɔ ɖe la nɔ tea. O, ame ɖewo wa enukpɔkpɔ nyi na wa hã yi nukpɔƒe fã. Ee, ke sɔdza me gogo gbɔ woe. Ah. Voari, Burkina Faso be nya mi be miagblɔ. O be nenema ye Roch Kabore ya. Enya be Burkina Faso be dukplɔla ye ma. Eh. O, o be afɔkpa ma gbeɖe nena ya me ma yi o. O, adze. Me ma yi o. Ah, nye me gblɔe na baba ame ɖewo ya me. Ɛɛ, le gblẽ nyawo. Be ame ɖewo me ma yi o. Ɛɛ, ke ya nu gbogbo ma. O, be tso be. Alo ko dɔm wòle ya. O, adalɔ alo dzo bɔlu kpɔ. Nya ke ma. O, tso. Pablo wa. Afrique sur 7.ci. Bruit de botte au Burkina Faso. Roch Kaboré plus préoccupé par la CAN 2021. Nyawo. Hein? Egblɔ nya ma se. Magblɔ nya se. Nɔ gblɔ ma se ŋuti. O bena ɖe nenema ye nyi sɔ. Ekɔsiɖagbea. Sɔdzawo woʋli. Woɖe gbe ye wotso afɔ anyi hã. Nyawoa Christian Roch Kabore. Enɔ nyi ye ve se ɖeke be gbeɖiɖi, ɖeke be afɔzi ya. Va mesɔ ɖe le mo. Wotsu dam ŋutɔ hã. Eye ve sese leka. Des tirs ont été signalés. Nyawo keke Le be kawo me ke ma vovovo. ma ma fɔ ko tu anyi o. O ma fɔ ko tu anyi o. O da tu ŋutɔ hã. O da tu. Vɔ Kabore me ma nyi o. Ah bon? Ke eva ɖiɖim be esɔdza yiwo tua dam kple wo dziku kpɔm le afɔtu anyia. Wogbɔgblɔm be o be mi le kplɔ dua nyuie ɖo. Miadze agbagba miaɖɔe ɖo. Be nu ma ŋuti afɔ atso anyi tso adame ma. Ya. Be Kabore me dua kplɔ na yewo nyuie ɖo. Ah bon? Yewo sɔdzawo hã yewo meɖo dɔwɔnu o. Hã? Ɛɛ. Yewo tɔ sɔdzawo yewo meɖo dɔwɔnu. Womeɖo dɔwɔnu o. Vevietɔ yewoƒe ƒomewo tsɔtsrɔ̃m le terrorisme ƒe nya yawo me. Amewo afɔku dze le terrorisme ƒe nya yawo me. Bena ɖe womeɖo dɔwɔnu fi kɔ kpɔ tsɔ dadame. Etsuma ema da wo le ayi koe li. Ah. O yi koe li. Ke dukplɔtɔ Burkina Faso tɔa ɔ be tso. Mitati nya wa ma kpɔ dzidzɔ vi ɖe ku ɖo ɖevi yɔ be huitième de finale ke wole qualifié na ŋuti la. Le chef de l'État burkinabé a laissé non tout ceci n'inquiète pas Marc Christian Kaboré hein. Les mutins s'élèvent contre le mauvais équipement des soldats. La mauvaise prise en charge des blessés et des familles des victimes dans la lutte contre le terrorisme. Yo. Tout ceci n'inquiète pas Marc Christian Roch Kabore. Ah, nyao. Le président de la République du Burkina Faso a posté un message très évocateur sur son compte Twitter. Ke nugbogbo ma dzɔdzɔ ma eya me ma yi o. Twitter dzi ko ɖi sa yi. Twitter ko yi, Twitter dzi ko yi kɔ ava ŋlɔ nu. Ye wo ve ŋlɔ ka. Le chef de l'État le chef de l'État burkinabé a laissé un message de soutien à l'équipe nationale du Burkina Faso qui affronte le Gabon ce dimanche dans le cadre des huitièmes de finale de la Coupe d'Afrique des Nations. Wobe ke gama me keke me gbogbo ma dzɔdzɔm sɔdzɔ afɔ tu anyi etu dan ɖe yame dzi bim be na me nyonyo dɔ alo mekplɔ nyi ɖo kutɔwo edɔwɔnuwo mele yewo si o amewo kuku dua me ƒomewo numa Afɔkudzelawo. Afɔkudzelawo wole numa ho etsɔ me tsi ŋku na wa. O eya bɔlu be nya kele veve ɖe ne. Twitter dzi ko dzo yi kɔa be kafukafu ŋlɔ ne nuka etalon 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 do ye ne ŋgatɔwo. Ye ma. Ke enya ye be ŋlɔ yi. Cher étalon. Aha kpea be esɔ esɔsua. La nation. Ebe dua. La nation vous renouvelle ses encouragements et son soutien. Edua kple meviwo be yo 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 megbe ne mi. Miayi ŋkɔ nenema. Mikpɔ le yie mi le do dzidzɔ ne dukɔa. Mikpɔtɔ nɔ dzi nenema. Nyawo. Be. Nye ŋutɔ hã ɖe. Ɛn. Mele megbe dome ne mi. Ahan. Atsi te Roch Kabore. Nyawo. Ce dimanche. Ke me da alakpa o. Ɖoa Jeune Afrique exa gblɔ nene be nuɖe. Yɔ. Ɛn. Ebe ɖe. Ɛn egbea aa Marc Roch Christian Kaborea ŋgba zia dzi yɔ. Vɔa kaka wòava dzo zia dzia. Ɛn be kakaɖedzi nɔ esi. Be me dzodzo mo. O be nu mawo katã wole wɔa be mi la kpɔ ta ne mi gba ma ye kɔa. Ah bon? O. Ebe na ɖe. Ele courageux ɖe na. Yɔ. Ebe yi ma dzɔdzɔ ma. Macron France be kplɔla yɔe. Emmanuel Macron. Alassane Ouattara eyɔe. Oh. Macky Sall hã eyɔe. Be ŋka. Woƒo nu be o nuke le dzoli gbo ɖeke mi la ɖeke mi la nua ɖo. Eto na wo be o be mi gba ma yi o be mi la kpɔ nua gbɔ. A Emmanuel Macron. Alassane Ouattara. Ou encore Macky Sall. Ebe Ouattara, Macron, Macky Sall, wo ame mawo katã. Avec lesquels il a échangé dans l'après-midi de ce dimanche. Eƒo nu kpli wo le kɔsiɖa ma gbe ve ŋdɔkpa dzi. Le président burkinabé a répété la même chose. Egblɔ nya ɖeka ŋkume ne woa dometɔ ɖe sia ɖe. Nous essayons de gérer la situation. Mi le kpɔe gbɔ, ela yi. Nous avons entamé des discussions avec les mutins et nous espérons un dénouement favorable. Oh, mi tɔn aseŋ kankan kple sɔdzadzaglawo va meka ɖe edzi mexɔe se be nuwuwu ava. Míakpɔ nuwuwu nyuitɔ. Míakpɔ nuwuwu nyuitɔ. Ke Jeune Afrique be nuwuwua. Nuwuwua. Nuwuwua meva nɔ nyui le eƒe akpa dzi o. Oh, meva de dzi o. Le dénouement surviendra, mais il ne sera pas favorable. Ah, oh, il lui sera pas favorable nka. Eh, il ne lui quoi, il ne lui sera pas favorable. Voilà. Ke wo be nuwuwu va appel o. Vɔa mede dzi o. Eh, meva de dzi o. Mede dzi kura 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 kura. Ɖoa nyi sɔkɔsi ɖe gbe ma dès dimanche soir. Be nyi Une fois. sɔkɔsi ɖe gbe zi ɖeka zi ɖeka ve wotrɔ ma mea. Une fois la parenthèse de la victoire des étalons en huitième de finale de la CAN refermée. Oh, oh. Ebe aha be nenema ye wokpɔ dzidzɔ ku ɖe woaƒe bɔluƒoha ŋuti. Étalon du Burkina Faso, minya be le Afrika be kplu ƒome. Ke eƒo bɔlu kaka ɖu dzi ayi huitième de finale. Mia ŋutɔ mi gblɔ be akpa velia. Ah. Eƒui hã nyi sɔma. Eƒui. Ye be to hã. Ye wokpɔ dzidzɔ vi ɖe. Wobe ɖe asi fi ma va yi Eye kɔa. ɖo kpa kɔa, les événements se précipitent. Ah bon, sɔdzɔwo woyi ɖe woƒe nuwo dzi kpatakpata. Kpatakpata. Be yewoaɖe dukplɔtɔ dzoa? Kaka. Be mekpɔ dzidzɔ sẽ ma zu. Oh, esɔ be zã ne do mese nyi 24 janvier va ya. 24 janvier. Eye mia mi le yameʋu gege dzi. Ŋku ɖo dzia. Mi le O kaka ye be zã ne doa. Oh, nya trɔ ɖe bu. Enya trɔ wo ge kabore. Tso. Ɖoa communiqué ɖe va. Alo nana nyanya ɖe va. Su sojawo gbɔ alo. Selon un communiqué lu par les militaires sur les ondes de la radio-télévision nationale. Ebe nenema ye nana nyanya woawo ŋutɔ sojawo ŋutɔe va hlẽ le radio kple télévision Burkina Faso tɔa woƒo ƒu hlẽ ɖe edzi. Le chef de l'État a été destitué ce lundi 24 janvier. Ebe dukplɔtɔa mi gui. Mi gui. Esɔ bon comme be sɔwo gbɔgblɔ ma mi gui egba ye nyi wotri ame ŋkeke bla vevɔ nea ye nyi sɔ lo. Va yi. Nene wogblɔ ne ya ma. Ke ame yiwo be yewo gĩa wowɔ ha nya dzidzi ko hasoso ko wɔnɛ. Ye ma nye menya na Wokuna ŋke nɔna wo hasoso ɖe hã. me. Ke woaya woatoa ɖe woda ŋkɔ ɖe edzi be MPSR. MPSR. Egɔme ɖe? Egɔmea, maɖe gɔme nɔ be eye nyi Mouvement MMA Patriotique PMA pour la sauvegarde Tso. SMA Sauvegarde. et la restauration. Nyawo. Mekele ŋkɔ ɖo hã. Dumbu ya kea. Oh, Ah. Dumbu ya ɖeka ma te nɔ ŋkɔ ne nu kpatɔ ɖe Guinée tɔe ma. Guinée tɔe ma. Mali tɔa Goïta ye. Ke Burkina tɔa ɖe. Woyɔna eya be lieutenant colonel wònyi. Oh, ye wɔ kea. Ŋke wɔ hã. Mesena mamu. Fika galo nɔna hã. Galo wodzo nɔna bureau ye. Kaka woava nya o gbada yi. Kaka woava nya o kolo kple kolo kple kolo kple lieutenant capitaine o. Wowɔ nu xoxoxo. Woxɔ nuwo dzi. Kame ya ɖe. Megbɔgbɔ na be lieutenant kolo ye. Lieutenant kolo ŋka. Ye be ŋkɔe nyi Paul Henri Sandaogo Damiba. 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 Ŋka. Ba ku yatɔ. Comment là? Aha. Ke la kpɔ Goïta, Goïta, Damiba. Damiba. Hɛn woawoe ma. Ke ame yiwo be ŋkɔtɔ a va wu fia ku a no kpɔ o. Ɛ no kpɔ o. Eye va ye va hlẽ kplɔ capitaine ɖe asi. Be yewo ge dukplɔtɔa. Ɛ wova hlẽ communiqué. Kpɔ atsã ɖa. Bena ɖe, le yewo nua kpɔm fia, au regard de la dégradation de la situation sécuritaire. Le ye dedienɔnɔ be nyawo gbegblẽ ɖe dzia. Et de l'incapacité manifeste du pouvoir de Roch Marc Christian Kaboré. Tso. Ebe dukplɔtɔwo nu yiwo katã. Ebe ɖɔe. Be ɖɔea. Ɛ be ɖɔɖɔe be dɔ kɔm le fi ma va le. À unir les Burkinabés pour faire face efficacement à la situation. Vevitɔ ne va ƒo ƒu dumeviwo katã ne woate ŋu kpe akɔ kple dedienɔnɔ be nyawoa. Et suite à les aspirations des différentes couches sociales. Eh, no, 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 yevu, eh, be, ne wova ɖo ma dzia, wodona français gbea ɖe. Eh, no dza hlẽ ɖe, ne va kplɔ ma hlẽ nɔ. Produit dzro. Oh, me fika dza hlẽ le. Fika nua wɔm le loo. Maɖusi bu hã nɔ xɔ nyi ɖe. Nya nye ŋutɛ nye be nya me nya ne va nya ɖe ŋutɛ me me ma gblɔ ma ne va yɔ me va hlẽ ma me dza. Ne se bo gblɔ dza va yɔ ya aku dze ŋkɔ. Mɛ ma ku dze ŋkɔ. Ɛ ma gbalẽ gblɔ mo. Ekpea. Gbalẽ gblɔ mo. Dɔka susu nye nɔ blem. Sea. Ekpea. Ne susu wo blo ma li ɖe te. Ha ke. Le mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration Eh ben- a décidé d'assumer ses responsabilités. Ebe yewo ŋutɔ yewo ŋutɔ vivia ku ɖe masɔmasɔ mawo katã dzɔdzɔm Kabore be ɖɔɖɔe kple le ye dua gbagbã ɖe dzi vevitɔ adzoglasuwo dua gbã ɖe dzi eye womete le kpe akɔkui oa yewo ŋutɔ yewo be yewoawɔ yewoƒe dɔ. Devant l'histoire. Be yewoaŋlɔ yewoƒe ŋkɔ hã da ɖi le xotsunyawo me. Abe womgba xɔse be MPSR a. Woatsã lo PSR. Oh, menya, menya be M wova gati. Abe na ɖe, menyi lieutenant Kolo kple capitaine ya megblɔa ye koe o. Nyawo. Le mouvement qui regroupe toutes les composantes des forces de défense et de sécurité a ainsi décidé de mettre fin au pouvoir de Roch Marc Christian Kaboré ce 24 janvier 2022. Marise, nke le dzime no kafi ma hlẽ ma. Oh, Susu ke le tame no kafi ma le yewo nua hlẽ ma ŋkuntsa me mo srɔ̃ ye lo. Le nya ɖe ke wo hlẽ ma ɖia, le kpɔa. Alo me nene le TV dzi mɔ. Nka o, nka va nya ma. TV dzi tɔ ma hlẽ lea. Eka me hlẽ. Me pepa dzi ma kpɔ lea. Eh. Ye le hlẽ. Leke me hlẽ me. Kutɔ tete nena. O. Ne ame ɖe va dzi wo be nava hlẽ ma kpɔ ɖokuiwo dzi lo. O mo ma ku dze ŋkɔ. Ebe ɖa ɖe. Ɛɛ be egbea. Yewoana xexea katã nanya. Be yewo xɔ dɔ. Le dukplɔtɔa si. Ebe yewo xɔ si. Yewo xɔ si. Ne yewo ŋutɔ yewoaɖɔ dua ɖo. Vɔa yewo menyi Damiba ɖeke yɔ ya. Damiba ye ma. Damiba. Damiba ye ma. Lieutenant colonel Damiba. Ne ma te yɔ Damiba gblɔ be Sandaogo. Sandaogo. Ɛɛ ma Sandaogo alo ebe Paul ɖe tsɛ. Paul Henri. Ɛɛ Paul Henri. Sandaogo. Ɛɛ Damiba. Dumbuya. Goïta. Wɔwɔ mɔlo. Ne me ɖe nye kolo le fi ɖe. Ne a ɖe vɔ ɖe le fi. Mi kpɔ gbɔ. Mi kpɔa. Hɛn ke egbe me fifia. Yewo me le ɖe yewo me nye ame tinguru tinguru awo. Yewo ƒo ƒu. Aʋakɔa katã ƒo ƒu. Ye yewo sɔ xɔ azikpui le Kabore dzi. Ke. Ye ma nyi nya, ma tsa nyi nya wɔnɔ gbɔgblɔ ma. Ɔbe na ɖe. Megblɔ nɔ sa be yewo su yewo kpata le ame sia ame gbe le ho yewo be aʋakɔ ku mɔ kekeŋ be yewo kekeŋ yewo le du alo. Ebe gba te gbe ɖe dzi be na ɖe. Aku de ta ya mu yewo lea. Eʋu me kɔ ɖe nyi o. Yewo me wɔe be ʋu me kɔ ɖe anyi o. Il a également précisé que le coup d'État avait eu lieu sans effusion de sang et sans aucune violence physique à l'encontre des personnes arrêtées. Ye wògba te gbe ɖe edzi be constitution zã ɖe ya ne nuwo yewo kpɔ ta ne nuwo vɔ ko agba trɔ va. Il a promis que le MPSR présenterait un calendrier de retour à l'ordre constitutionnel. Ŋgba yi 5 ans lo. Ah. Oh. Togo Times. 5 ans tɔ ko ve na mia. Wowɔ vɔ, wotsɔ wɔ coup d'état wɔ ɖe. Ah. Togo Times. Ne le nena ke CEDEAO ye va na ŋkɔ gbã. Oh, olia. Olia. Bon, fifia, eyi wowɔ Mali toa, me 15 wonyi le mea. Nka. CEDEAO mea. Eh. 15 nyi alo. Eh. Menya be 16 nyi sa Mauritanie va dzo kɔ va Eh, ti va dzo. 15. Bon, eye wowɔ Mali tɔa, ame 14 susɔewo wobe yewo condamné Mali tɔa. Eye wova wɔ Guinée tɔa, ame 13 susɔewo wobe yewo condamné Guinée tɔa. Ke ame 12 susɔewo. Womegblɔ be neni wonyi le fi yɔ. Ah, womexlẽ wo o. Ao. Ah, vɔ. Burkina Faso. Be voici l'intégralité du communiqué de la CEDEAO. Woŋlɔ nu. Wobe yewoŋlɔ nu. Aha. Togota Ems. Be yɔ. Be nuka nyi nuawo le dzɔ. Mi ɖo la gblɔ nya ɖe. Ɛn. Mi ɖo la gblɔ nya ɖe. Mi ɖo la ŋlɔ nu. Dans un communiqué en date du 24 janvier 2022. Ke esɔ ɖeka me. Ela. Ke esɔ ɖeka ɖeka woɖe nana nyanya ɖe go. La commission de la CEDEAO a réagi à la situation du Burkina Faso. Ame CEDEAO be numa kplɔlawo lo ebe commission Ebe ye. commission. Ebe commission ye ŋlɔ nua. Ebe nka. Ebe na ɖe. Eh. Numa woa tentative de coup d'état ye. Oh! To tentative akoma. Ame ŋma li o lo. Gake mo ya ba zu coup d'état. Nyemedzɔ. Ebe oh. Mekpɔ ma ka be oh. L'institution sous-régionale Eh. a indexé Eh. une tentative de coup d'état. Ebe oh. Oh. Tentative. Quoi? Alo womenya différence entre Hein? Womenya différence entre ma. Ya nya ke ya. Bon. Ok, yi dzi. CEDEAO condamne Ah, oh. cet acte d'une extrême gravité qui ne saurait être toléré. Oh, ne megblɔ condamne fi ma wa, je serai surpris. Eh, ɖo akɔdada me ko megblɔna condamne. Oh, non, d'accord, la vidéo, Oh, ah, wogblɔna be ne entaché d'aucune. Aucune. Voa ne coup d'état va kpa condamne. Condamne. Eh, ke condamne ale ele teƒe fi Et ma. ma, que CEDEAO demande aux militaires de retourner dans les casernes. Oh, Hein. gake ame. Aja ye CEDEAO be commission. Bon, Eh. commission ça va. Domahi. Eh. Dukplɔtɔwo tɔ ŋkpɔ ƒoƒo ɖe alo ƒoƒo wa. Oh. Bon, ame yiwo ŋlɔm le fia Togo Times mesɔ dukplɔtɔ be nya ɖeke Ah, oh, ne chef d'état ŋutɔ va do goa. Ɖeke be lia Ɖeke be lia míagblẽ. Alo. Oh. Emi dzo fi ma ɖe. Eh. Mayi l'alternative me nɔ. L'alternative. L'alternative wo ɣetoɖoƒe Afrika. Ewɔ na yi be aya sesẽ ƒoƒom. Eh, tempête. Be syndicat ɖe le fi ma. Anɔ ame nyonyo nɛ o. Le syndicat en difficulté. Oh, wobe ƒuƒoƒo dɔwɔtaʋli aɖe le fi ma ɖe. Yi be ƒuƒoƒoa, eɖo problème. Ebe kaka va kɔ ɖe gaya mea, abɔga sẽ ɖe le CEDEAO kple Mali dome. Ele clair. CEDEAO kple Bamako dome, kɔ Mali koe ma. Eh. Be amewo gbɔgblɔm be CEDEAOa, Françaiswo be edɔ ko le fi, edɔ wɔm ne Françaiswo ye. Ɛhɛn, megblɔ ne ma. Ezu Françaiswo be dɔsɔvia. Eh. CEDEAOa, ŋke wɔna Accusé d'être au l'alternative. service de la France. Yo. Cristallise le débat en Afrique. Eh, wobe CEDEAO be dɔsɔvi ve nyi ne France a, Eh. ena be nuwo mete dzidze nyui ɖe o le yeve nutowo me. Egɔme ɖe. Ke le yina va yiyi ma va zezem be dumeviwo va fɔfɔm ɖe ame yiwo nyi dɔsɔviwo, eh, wo ame blem be yewo nyi dumevi vɔa dɔsɔviwo nyia, be wova te tsi ɖe wo ŋuti. Kpɔ, kpɔ. Ŋka ye wɔna l'alternative hã? Enu ma ŋlɔe ma. Ebe nenema ye, ah. Menya gblɔ nɔ sã gbegbe ma ye Nka, le gblɔ ɖe ne megbe gba kpɔa? Eh. Mbe ɖe ye le gblɔ Eye ɖe. gbe be CEDEAO me syndicat hã le be awa ɖe. Ɖeke be nyi syndicat. Leke wo la be dukplɔtɔwo ƒoƒu le hasoso yiwo asɔ akplɔ wobe duwo yi ŋgɔgbe. Manɔ gbɔgblɔ ha enyi Ebe be dɔwɔtaƒe ha. syndicat ye la eŋlɔe fi ebena ɖe. La CEDEAO devenu un syndicat des chefs d'État qui se soutiennent dans le mal. Kaka mo, hein? Avec à leur service des fonctionnaires corrompus. Oh. Kaka mo assemblée générale. Ke, assemblée générale tsɔ kpata fia wova trɔ fia. Assemblée générale ordinaire woatrɔ be ago. Egbea ke be nene be CEDEAO wa, Be CEDEAO wa, be ava le trɔ kɔ- dɔwɔta be ʋli ha. sɔ Afrika be sɔhɛviwo wova kɔn, wova le contester. Ɖoa etrɔ zu, Dukplɔtɔwo dɔwɔtaʋli ha la. be dɔwɔtaʋli ha. Tso. Be vevietɔ la Afrika ɣetoɖoƒe Afrika, wova shito. Ale be akpɔ Mali, akpɔ Goïta. Guinée, be Maduluba. Malia, Maduluba yo lo. Oh la, ma, eja yi Guinée alo? Nya me nɔ te kpɔ be na yi Guinée. Guinée Maduluba yo lo. Ok. Nka yɔ Maduluba, meka me yɔ via Maduluba. Dumbu ya gblɔna lo. Woanɔ gbatsaka nuwo lo. Ntsa lo gbɔ nye ya menɔ. Tsi anyigba. Yɔ. Ah, etsa xɔ ah ɖo ba. O va ŋgbali tsɔ ɖe. O ya ŋgbali o. Yɔ. Dumbuya. Dumbuya. Aha. Aba nenema ye la Afrika. Zoro kɔta dzi be nka gblɔ. Ɛ ba nka gblɔ ma yɔ. Nye me ekpɔ be ba ba ku ekpɔya. Ya ya. Ya ya. Ko ta ta. Ta ta. Ame ɖewo gbalia. Ɛ o ame ɖeka ame kpɔtɛ kpɔtɛ ba ye. Ɛɛ Dumbuya. Goita. Goita. Damiba. Damiba. Ɛɛ. Evɔ. Evɔ. Yɔ. Evɔ. Evɔ yi. Ava na ɣetoɖoƒe Afrika ɖi. Nenema ye sɔhɛwo va si to. For example, alakpɔ Mali fia. O dégagé ma. Ibeka. Ibeka dzo. Asare Ouattara. Kasikri. Condé. O dégagé ɖa le. Dégagé ya. Ne wo ŋdi alo. Nkatara. Yo. Alpha Condé la. Alpha Condé a. O dégagé dzo Guinée. Ke egbeme fia. Meka yi. Oh, Kabore. Yema. Aw. Be. Akaka me vava vɔ. Fia ɖe ɖeke se dia wa dza wɔe ɖo megblẽa. Ɖeke me dza wɔe ɖo. Oh, nde politique. La preuve, moins de 2 ans après sa chute. Ah bon, fia nya buke ya lo. Ebe na ɖi. Dukplɔla wa eyo le syndicat ma mea. Ɖeko wo nɔ nɔewo dzi dem. Eye wo ada kɔ gbegblẽ. Kɔ gbegblẽ dada ko nya. Ne wo dza yi kɔdaƒea, lãme mele wo si dɔ lém lo. Vɔ wo va wɔna, wo va falsifier na numa bulletin de santé nyui ɖe ne wo ɖokui. Oh. Ne. Dukplɔtɔ tsɔ wɔna faux bulletin de santé a. Oh, ebe la preuve, la preuve. Ayi ye numa o ɖe IBK dzo azikpuia dzi aɖe. Ŋkeke ve ma sutɔ ame dzoa. Ebe ŋe tabazie. Ŋe tabazia wo be dɔ lé ŋsã. Be ne etɔ ɖeka kpɔ be yeaƒo nuƒoa, numa Condé aɖe. Wome va ne autorisation sɔ ne be dzadza. Etsa le dɔgbe me ɖe. Aha. Ekpea. Ba o dɔ lé fi ma vɔa woagbe anɔ azikpuia dzi. Vɔa me se dzi me faux bulletin de santé wo wɔna o ɖe. Nka wɔna. Nka yi. Akɔntaƒo yi ne. Mi ɖe asi nyama ma yi dzi nɔ. Fi ka me le fia. O fi ye le gblɔ be o dɔ lé ŋu kple woawɔ faux bulletin de santé a. Ah bon. Ne dzo le kuta no wa ye ma lo. Eh o fi ma ye. Ke ye me gbɔgblɔ nɔ be ke egbe fia CEDEAO wa aɖe ko ye dumeviwo bi dzi yewo si te ɖe wo ŋuti. Fia le CEDEAO ko va nɔ tame bu fia bena leke ma wɔ Mali tɔ ɖo, leke ma wɔ Guinée tɔ ɖo, leke ma wɔ Burkina Faso tɔ ɖo wa. Leke ma bu ko va wɔ tɔ. Kaka wa. Va tɔ ne gba gbe ya ɖe. Oh, fia ɖevi ma ɖewo mu wɔ ba be yewoado go CEDEAO wa me alo ŋka yewo wɔ ma. Oh, bo nya leke gblɔm wo. Wo ne tu wo be dia. O Burkina ŋutɔ tutɔ. Eyi ɖeviwo. Eyi ŋutɔ tuia. Eyi sɔdzaviwo va sɔa. Wobe yewo tu dea anyigba ku enua dzi akpata yewo tui. Oh. Anu ke ya kpegbe mi le le Afrika le CEDEAO ya me. Ko me ɖeke magba te ɖo kodzo ya asui ne mi akpɔ ŋuti miakpɔ ŋuti fafa. Bon. CEDEAO ne va nya kɔ be ɖe ko dza gblẽ ya ɖo hã. CEDEAO ne ɖe bla va. Wa bɔbɔ le afi ɖe. Ne wogbea woatsu di kuwo. Atsu donc woatsu Guinée be diwo, atsu Burkina Faso be diwo, atsu Mali be diwo. Comment? Kɔ evɔa, enuma Burkina kple Mali wo tsa lo. Guinée hã me tsa ku Mali le fi ma. Ame tɔn no tsa kua. Vɔe. Enuma gblɔ sɔ nyi sɔ fia be dɛn yo tu ame yo ŋutɔ kpa mo lo. Idza na ame tɔn mo tsi fi ma dzo échange awon nɔnɔ dome aɖe ɖeka me yɔ gbe. Afa numa me ame dzi dem o ɖe coup d'état me nyo. Me nyo. Ebe idza lieutenant colonel. Lieutenant colonel o nyi. Ne ya sɔdza na magba yi. Ne dzo gblẽ tsã la eɖo akame ɖe tsã. Yo todzinɔla lɔlɔtɔwo. Ah, egbetɔ hã eɖo asi zi to le fia. Etsɔ la nyi kuragbe. Eye hafi kuragbe nava ɖe míado gbe ne aƒetɔ Jean Kluse kple enɔvia kple foawo katã. Bon courage na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Enya ŋke dzɔ. Courage. Mese be ame veve ɖeka. Wo tavi. Ko mi de go ne kpome tsametɔwo katã. Apav togotɔwo mi do gbe ne mi. Wobe nyagãviwo kple papaviwo keke mi do gbe ne mi. Ebe apavelo me epavo apavelo apave togo. Minya be numa sisiawo nyi ba me epavo nyi o. Apave togo sisiawo ma. Sisiawo ma. Le meme kple pepe o mi do gbe ne mi sia. Mi do gbe ne mi sia. Mikpae. Mikpa. Jordan Gawu. Marius Ator. Srɔ̃bi dzadzaketɔ nyakpe ago atrɔ va tsɔ ku ɖe agbe. Míagado go. Bye bye.